Tha eachdraidh làidir aig sgioba hocaidh Stepps. Chaidh a stèidheachadh ann an 1913 ann am baile beag air taobh tuath Ghlaschu. Tha iad air a bhith a' cluich fad 100 bliadhna, seach aon bheàrn tron a' Chiad Chogadh. Tha cuid de theaghlaich far a bheil ceithir ghinealach air a bhith a' cluich anns na dathan dubh is geal. Ach, cò leis a tha sgioba Stepps, 's iad a' tòiseachadh an dàrna ceud bliadhna? Tha trì sgiobaidhean de fhireannaich a' cluich san latha an-diugh airson Stepps. Tha cothrom ann do bharrachd is 60 neach a bhith a' cluich an spòrs tarraingeach seo gach deireadh-seachdain. Anns an treas sgioba, tha fìor mheasgachadh de dhaoine. Clann, 11 bliadhna a dh'aois, gun am fear-glèidhidh, George Black, a tha 86. Tha hocaidh a' tarraing a-steach gach cruth is cumadh de dhaoine. Mar sin, chan eil e na thrioblaid sam bith na balaich a bhith a' cluich san aon sgioba ri na ninibhich. Cha mhòr gur e spòrs gu tur eadar-dhealaichte a th' ann an indoor hockey. Tha sianar air gach sgioba is am ball a' gluasad gu math luath. Gu tric, tha barrachd tadhlan agus smuaintean innealach an cois an geama seo. Ach bidh Stepps ga chluich le gàire an-còmhnaidh, 's iad anns an dàrna lìg nàiseanta ann an Alba. Bidh an sgioba seo a' siubhal an dùthaich gu lèir gach geamhradh, agus, ged a bhios iad a' cur a h-uile neart dha gach geama, 's e a bhith a' cur seachad ùine le caraidean a tha as cudromaiche dhan an sgioba. Tha neart ùr air tighinn dhan buidheann am-bliadhna, le sgioba air tòiseachadh airson boireannaich. Tha measgachadh cho mòr 's a ghabhas a thaobh aois anns an sgioba seo, le clann-nighean a' cluich còmhla ris na màirean aca gach Disathairne. Tha tachartasan mar a chèile mar phàirt mhòr dha sgioba Stepps. Tha iad cudromach airson a bhith a' togail airgead, ach tha iad nas cudromaiche buileach gus ceangal a chumail ris a' choimhearsnachd. Tha prìomh sgioba nam fir a' cluich anns an dàrna roinn nàiseanta ann an Alba. Bidh iad a' strì gus faighinn dhan prìomh 10 sgiobaidhean anns an dùthaich. Le bhith a' trèanadh 's a' cluich trì no ceithir latha san t-seachdain, tha feadhainn ann a bhios a' faicinn barrachd dhan sgioba nan cèile. Ach chan iarradh iad dad eile. 'S e caraidean cho faisg 's a dh'iarradh tu a th' anns an sgioba. Tha cothroman ann dhan a h-uile duine aig Stepps. Bidh na clann agus na boireannaich a' trèanadh Diluain 's Diciadain, agus bidh na fir a' trèanadh Dimàirt 's Diardaoin. Geamaichean aca uile Disathairne gach seachdain. Thigibh dhan an làrach-lìn againn, stepps-hockey.co.uk, cuir fios thugainn air Twitter aig SteppsHC, no thigibh dhan duilleag Facebook againn airson barrachd fiosrachaidh. Cluicheadair eadar-nàiseanta, no gun a bhith a' cluich a-riamh, chan eil diofar ann. Bidh sinn toilichte gad fhaicinn air a' phàirc.